Ragga Spice. Oh yo. Mama salute your car. West London answer. See me through road, yeah. Yeah, yeah, yeah. Dɛn se, dɛn se dɛn wok. Dɛn se dɛn tif mɔni. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Di pat de fly bɔku. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Yo, na dɛn kɔrɔpt. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk we yut dɛn de kray. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Mi afi tɛl dɛn di stori. Stori, stori. Stori, stori. We mek Salomon. E, dɛn nɔ de wok, na di kɔntri bɛn bɛn. Traybalism dɔn put wi go biɛn. Dɛn nɔ de wok, dɛn de tɔk se dɛn spɛn spɛn. Tɛm go kam, wi go rɔn afta dɛn dɛn. Fɔ wi kɔntri mɔni, ɛnisay we dɛn go, wan bay wan wi go fɛn dɛn. Fɔ wi kɔntri mɔni, ɛnisay we dɛn go, wan bay wan wi go fɛn dɛn. Kɔntri gbana, di kɔntri i dray. Kɔntri tranga, i at fɔ smayl. Dɛn de put wi pan kray. Sierra Leone, lɛ wi opin wi yay. Dɛn se, dɛn se dɛn wok. Dɛn se dɛn tif mɔni. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Di pat de fly bɔku. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Yo, na dɛn kɔrɔpt. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk we yut dɛn de kray. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Papi, di pipul dɛn dɔn taya wit di sistɛm. Taya wit di we dɛn de lay lay. We dɛn wan mek dɛn os ɛn dɛn mared, wit Salon mɔni dɛn de yuz bay. We dɛn wan bay dɛn spidbot ɛn dɛn, Salon mɔni dɛn de yuz bay. We wi de tɛl dɛn di trut, dɛn de vɛks. Na redio ɛn TV de dinay. Una, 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 una want dɛn mɔ fɔ di bambay. Una, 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 una want dɛn mɔ fɔ di bambay. Wi taya wit di rɔtin sistɛm. Taya wit di we dɛn de wok wi, wi dɔn taya. Taya wit dɛn bɔku lay lay. Taya wit di we dɛn de wok wi, wi dɔn taya. Wata nɔ de na di kɔntri. Wi dɔn taya. Ɛda nɔ de gi faya. Wi dɔn taya. Wi bɛlɛ dɛn ɛmti. Wi dɔn taya. Wok nɔ de na di kɔntri. Wi dɔn taya. Dɛn se, dɛn se dɛn wok. Dɛn se dɛn tif mɔni. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Di pat de fly bɔku. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Yo, na dɛn kɔrɔpt. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk we yut dɛn de kray. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Na dɛn de shut, dɛn de lut, dɛn de tek, dɛn nɔ de put. Wi jɔnalist dɛn sidɔm, dɛn myut. Ragga Spice afi tɛl dɛn di trut. Aw lɔng pan dis? Aw lɔng pan dat? Aw lɔng fɔ de tif wi mɔni ɛn go? I nɔ min se bikɔs ɔf wi bɔn pan po, dat min se wi fɔ day pan po. Wan, wi ikɔnɔmi is slo. Tu, kɔntri nɔ de gro. O no, no, no. Ebola lali o. Na dɛn de gi wi di lay lay ti dɔkɔti. Pɔtɔ, pɔtɔ. Dɛn dɔn pɔtɔ. Dɛn dɔn, dɛn dɔn, dɛn dɔn pɔtɔ. Ɛnisay we dɛn go, dɛn dɔn pɔtɔ. Wi tranga na di kɔntri. Dɛn dɔn pɔtɔ. Wi bɛlɛ dɛn ɛmti. Dɛn dɔn pɔtɔ. Wok nɔ de na di kɔntri. Dɛn dɔn pɔtɔ. Aw wi go sɔvayv? Dɛn dɔn pɔtɔ. Dɛn se, dɛn se dɛn wok. Dɛn se dɛn tif mɔni. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Di pat de fly bɔku. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Yo, na dɛn kɔrɔpt. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk we yut dɛn de kray. Ɔl di prɔmis we dɛn mek, o, wan dɛn nɔ fulfil. Put am pan dɛn, put am pan dɛn, put am pan dɛn, put am, put am. Ɛnisay we gɛt ol, wi de put am. Ɛnisay we gɛt ol, wi de put am. Na fɔ wi de put am. Na fɔ wi de put am. Woi! Dɛn se di wɔd we a tɔk, pa dɔn vɛks, di mami dɔn tɛns. Dɛn se mɔni nɔ de na di bank, dɛn dɔn tek tin naw, dɛn dɔn mek fɛns. Na di ɔdit ripɔt mek wi no se di wayt pepa na ol nɔnsɛns. Dɛn se na di pa de rul, bɔku man se na di mami. Dɛn se na di pa de rul, bɔku man se na di mami. We mi tɛl dɛn di trut, ragga man dɛn se mi a ay. We mi tɛl dɛn di trut, ragga man dɛn dɛn de go tɛl di Pope na Rome se wi de sɔfa. Mama Salome de kray. Wi de sɔfa. Ɛni say we yu go, wi de sɔfa. No jɔstis fɔ di po. Wi de sɔfa. Yu de mek fɔ yu pati. Wi de sɔfa. Yu nɔ de mek fɔ yu kɔntri. Wi de sɔfa. Lɛ dɛn go, lɛ dɛn go. Wi de sɔfa. Wi dɔn taya fɔ liv so. Wi de sɔfa. Yo, yo, yo. Price control nɔ de. Ɛvritin jɔs de de. Transpɔteshɔn de mɔna. Bum, a so di tin sɛt. O Salone. Oh yo, oh, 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 yo, Ragga Spice. Oh yo, Mama Salome. Question and answer. Cemetery Road, yeah. Yeah, yeah. Dɛn se dɛn wok. Dɛn se dɛn tif mɔni. Ɔl di prɔmis dɛn we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Di pat de flay bɔku. Ɔl di prɔmis dɛn we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Yo, na dɛn kɔrɔpt. Ɔl di prɔmis dɛn we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk we yut dɛn de kray. Ɔl di prɔmis dɛn we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Mi af to tɛl dɛn di stori. Stori, stori. Stori, stori. We mek Salone. E, dɛn nɔ de wok, na di kɔntri bɛn bɛn. Traybalism dɔn put wi go biɛn. Dɛn nɔ de wok, dɛn de tɔk se dɛn spɛn spɛn. Tɛm go kam, wi go rɔn afta dɛn dɛn fɔ wi kɔntri mɔni. Ɛni say we dɛn go, wan bay wan wi go fɛn dɛn fɔ wi kɔntri mɔni. Ɛni say we dɛn go, wan bay wan wi go fɛn dɛn. Kɔntri gbana, di kɔntri i dray. Kɔntri tranga, i at fɔ smayl. Dɛn de put wi pan kray. Sierra Leone, lɛ wi opin wi yay. Dɛn se dɛn wok. Dɛn se dɛn tif mɔni. Ɔl di prɔmis dɛn we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Di pat de flay bɔku. Ɔl di prɔmis dɛn we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Yo, na dɛn kɔrɔpt. Ɔl di prɔmis dɛn we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk we yut dɛn de kray. Ɔl di prɔmis dɛn we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Papi, di pipul dɛn dɔn taya wit di sistɛm. Taya wit di we dɛn de lay lay. We dɛn wan mek dɛn os ɛn dɛn mared, wit Salone mɔni dɛn de yuz bay. We dɛn wan bay dɛn spidbot ɛn dɛn, Salone mɔni dɛn de yuz bay. We wi de tɛl dɛn di trut, dɛn de vɛks. Na redio ɛn TV de dinay. Una want dɛn mɔ fɔ di bambay. Una want dɛn mɔ fɔ di bambay. Wi taya wit di rɔtin sistɛm. Taya wit di we dɛn de wok wi, wi dɔn taya. Taya wit dɛn bɔku lay lay. Taya wit di we dɛn de wok wi, wi dɔn taya. Wata nɔ de na di kɔntri. Wi dɔn taya. Ɛpsa nɔ de gi faya. Wi dɔn taya. Wi bɛlɛ dɛn ɛmti. Wi dɔn taya. Wok nɔ de na di kɔntri. Wi dɔn taya. Dɛn se dɛn wok. Na lay. Dɛn se dɛn tif mɔni. Na tru. Ɔl di prɔmis dɛn we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Na lay. Di pat de flay bɔku. Na tru. Ɔl di prɔmis dɛn we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Na lay. Yo, na dɛn kɔrɔpt. Na tru. Ɔl di prɔmis dɛn we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk. Ɛvribɔdi, mi na Femi Claudius Cole. A lot of pipul dɛn no ɛn bin dɔn si di lɛta we dɛn invayt mi to di kɔmishɔn we de inkwaya into August 10 fɔ go ɛp wit di invɛstigeshɔn, as it were. So na de a de kɔmɔt. Ɛn bifo a fɔgɛt aw ɔltin go, ɛn a fil to se sɔm ɔf una de we de sɔpɔt mi, bɔku ɔf una de we kia bɔt wetin apin to mi. Ɛn a nɔ go want fɔ lɛ pipul bigin ɛksplen, na so apin, na dis dɛn se, na dat dɛn se, ɔ ivin fɔ lɛ a ripɔt kɔmɔt we gɛt, a nɔ no aw dɛn gɛt fɔ put di ripɔt. Dat nɔto mi ishu. Bɔt a fil se di pɔblik we bisin bɔt mi dizav fɔ no ɛgzaktli wetin apin na dis inkwayri. Naw, a go de. Fɔs we a go de, dɛn luk sɔprayz se a kɛr mi lɔya go. Bɔt una de go tɔk to wan pɔsin. Una, a tink mebi na dɛn 10 ɔ mɔ ɔf dɛm, de go aks yu kwɛstyɔns. Naw, di chiaman, we a biliv se na Emmanuel Saffa Abdullah, yɛs, a gɛt am kɔrɛkt, i du di opnin. Naw, we yu de bigin fɔ tɔk to pɔsin, da opnin i vɛri kritikal, i impɔtant. Ɛn di we we i opin, i opin, as fa as mi kin ebul fɔ discern aw mi perceive am, with a level of accusation. If na mi ɔganayz Ɔgɔst 10, wetin mek, et cetera, et cetera. So di we we i dɔn bigin aks mi kwɛstyɔn, misɛf dɔn bigin luk am se, a nɔ ɔndastand dis kam we dɛn kɔl mi fɔ kam. So a ɛksplen to dɛm, ɛn a go ɛksplen to di pɔblik, bikɔs dis vidio go stand the test of time. Dɛn mɛnshɔn a lot abawt mi tweets. Dɛn mɛnshɔn a lot abawt mi, di fakt se mi Facebook pej. Dɛn mɛnshɔn to di ɛkstɛnt we dɛn tɔk ɛn aks mi sote dɛn miks ɔp dɛnsɛf, dɛn bɔks ɔp dɛnsɛf. Dɛn kɔnfyus July 3rd wit August 10. Ɛn bikɔs a sɔri fɔ mek dis akyuzeshɔn, bikɔs insay da kɔmiti de, there were cool heads, but there were also heads we dɔn ɔlrɛdi mek ɔp dɛn maynd. It was obvious to me. Dɛn nɔ du dɛn due diligence. A sɔri, bɔt na tru. If yu want fɔ kwot se na dis a twit, yu de kɔl mi. Una 10. And indeed, di gɔvmɛnt de pe fayn fayn mɔni fɔ dis kɔmishɔn. I think only right se di ɔfɛndin twit dɛn ɔ di ɔfɛndin pat ɔf mi Facebook postin, una print am, una ol am. Bɔt wetin ɛva a twit, wetin ɛva a se, da ɛvidɛns de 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 sote go. Da ɛvidɛns de, na in pɔsin go luk, i se na so yu bin se, ɔ na so yu bin du. Dɛn kɔnfyus tu tin. Dɛn kɔnfyus da July tin we dɛn arɛst mi wit August 10. Dɛn si mi de mek posta dɛn na mi os. A se, kɔmiti, a nɔ de tɔk se a nɔ dɔn lay na mi layf o. A nɔ de se so. If a se so, dat misɛf dɔn lay bak. A nɔ de lay. As much as is possible, a ɔlwez tray fɔ ste on the side of truth. A nɔ ɔganayz August 10. A nɔ ivin ɔganayz di July 3 we dɛn arɛst mi fɔ ɛn lɔk mi fɔ 5 dez. I was not the organizer. A ɛksplen se I support the women of Sierra Leone, and I will continue to support the women of Sierra Leone as the only female political leader in Sierra Leone, head of a political party na Sierra Leone. It is for me to support and embrace all the women. So I supported them and I stood by them. But there is a clarification between supporting and organizing. A nɔ ɔganayz, a nɔ plan. Dɛn dɔn aks bak if mi no se, nɔ, mi tɛl dɛn se di uman dɛn protɛst. Dɛn protɛst adship. Ɛn di las tɛm we mi luk di kɔnstityushɔn, a bin si am se dɛn se yu kin protɛst, bɔt di lɔ se yu nɔ fɔ prosɛs. A se so, if di lɔ tɔk ɔda tin, mi na nɔs, mi nɔto lɔya. Ɛn una we sidɔm ya, yu we de aks mi kwɛstyɔn, yu na lɔya, sɔm ɔf una na lɔya. A se so, na dat mi ɔndastand. A se so di uman rayt, dɛn rayt lɛta se wi wan kɔmɔt, wi wan lɛ polis protɛkt wi, lɛ bad pipul dɛn nɔ kam insay Panam. A se mi bin fil se na so di lɔ se. Bɔt una we gɛt di lɔ, una de in a better position fɔ no more than me. A se, but point of clarification, a nɔ ɔganayz, a nɔ plan protɛst. Ɛn yu aks mi di kwɛstyɔn 500 tɛm, a go tɛl yu di tru 500 tɛm. I did not organize and I did not plan. But I will forever stand by the women of Sierra Leone at all times. Na dat a sɔpoz fɔ du. If mi se mi na uman lida, a fɔ sɔpɔt di uman dɛn. A fɔ lisin to dɛn strɔgul ɛn stens. A nɔ biliv se kraym de de. Ɛn we dɛn de miks ɔp Ɔgɔst 3, we dɛn arɛst mi, wit Ɔgɔst 10, it is obvious se dɛn rid mi, dɛn luk mi twit, bɔt dɛn nɔ rid am. Dɛn luk di fim we wi de mek posta dɛn, bɔt dɛn nɔ luk am. Dɛn miali pas dɛn yay pan am, kɔnklud wetin dɛn wan kɔnklud, ɛn rɔn wit am. I rɔng. If una de kam kɔl pɔsin, dɛn di ɔda wan, dɛn se fɔ lɛ mi gi mi opiniɔn. A se, una kɔl mi ya fɔ mi opiniɔn? Dɛn se as pɔlitikal lida, if protɛst de bi, wetin na mi yon advays fɔ gi di gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛn kayn tin ya nɔ apin bak? A se, if una wan no wetin go insay di minds of the protesters da de de, a se, first of all, lɛ wi gɛt dis klia. A tink to se i vɛri rɔng ɛn i vɛri sad fɔ se pipul dɛn lɔs dɛn layf. I vɛri, vɛri sad. A nɔ gɛt fɔ sɔpɔt no violent act. Mi na Kombra, a gɛt pikin dɛn, a gɛt kɔzin dɛn, a gɛt nieces dɛn, a gɛt nephews dɛn. A nɔ gɛt fɔ sɔpɔt no vayolɛns. A nɔ gɛt fɔ condone loss of life of any human being. At worst case scenario, mi na nɔs. Di oth we a tek na fɔ protɛkt ɛn fɔ il pipul dɛn, nɔto fɔ kil. So a nɔ apruv, a nɔ go ɛva sanctify, sɔpɔt ɔ endorse ɛni kayn ɔf akshɔn lɛkɛ dat. A mek am vɛri klia. Dɛn aks mi se, as lida Unity Party, if Unity Party kam na pawa, na a se, mi, na mi manifɛsto una want. A nɔ kam ya fɔ kam gi mi manifɛsto to una. Wɛl, wetin dɛn want fɔ lɛ wi kam tɛl dɛn, fɔ lɛ dɛn go no aw fɔ privɛnt such a thing. Na a se, if una wan no aw fɔ privɛnt dis, una se una dɔn tɔk to Minister of Trade. A se na gud pɔsin dat de o, a se na fayn ples dat de fɔ bigin. A se bikɔs mi naw, a nɔ de bay kawfut bay fut egen o, naw na bay inchis na a de bay kawfut. A se so dat de i du fɔ mɔ na mɛni pipul dɛn we gɛt fɔ go put pɔt na faya. So Minister of Trade na fayn ples fɔ lɛ dɛn bigin. A se dɛn if una wan no di minds ɔf dɛn wan dɛn we kɔz dɛn akt, a se nɔto bad o. Dɛn si am se na baktɔk a de gi dɛn. Bɔt nɔto baktɔk. A se una gɛt dat ya, dis kɔmishɔn naw, una gɛt lɔya, una gɛt Women's Forum lida, una gɛt ɛks-polisman, una gɛt ɛks-sojaman. A go advays se una kɔl saykiatrist, una kɔl bak sayikɔlɔjist, una kɔl bak soshiɔlɔjist. Lɛ dɛn kam naw. If una rili want fɔ engage fɔ lɛ wi du a privɛnshɔn, lɛ wi sidɔm togɛda wit Minister of Trade, Minister of Finance, bank gɔvnɔ. Bank gɔvnɔ. Se lɛ wi ɔl kam sidɔm, aw wi de privɛnt dis fɔ apin. A se mi, una dɔn intaroget mi, dɛn ol mi na CID 5 dez. Dɛn intaroget mi, mi nɔ no ɔmɔs de sɛf. A se so, dɛn we a de tɔk naw, dɛn de vɛks. Dɛn fil to se mi de mek pawa pan dɛn, ɔ nɔto pawa, mi de mek wetin, mi de condescend, I am condescending, a de mek atityud pan dɛn. Bɔt yu kam kɔl mi ɛn yu de aks mi se way a ɔganayz. A nɔ ɔganayz natin. Ɛn mi nɔto di kayn uman we yu de kam put wɔd na in mɔt. Nɔ. So if una rili want fɔ privɛnt, as soon as di incident bi, una go na attire places, una go tɔk to dɛm. Go na di market places, go tɔk to dɛm. Go na port, go tɔk to dɛm. Go na di slums, go tɔk to dɛm. I nɔ gɛt fɔ bi crowd. Wan ɔ tu, una go bigin lisin to the voice of the people. Dɛn wan pɔsin aks mi, wetin na mi grievance? A se, grievance? Grievance na big big word o. Grievance nɔto we pɔsin kip yu man ɔ pɔsin, a nɔ gɛt grievance. Grievance. A grievance. Na in i chenj am, i se wetin na mi concern? Na a se, a wɛl, bɛr mi. A gɛt bɔku concern. Di fact se a de bay kawfut by inches instead of by foot, a gɛt concern. If mi in mi yon status, a de kɔmplen, a de kray, a de bay bif 55,000 fɔ 1 pound steak, 45,000 fɔ 1 pound beef and bone, a gɛt concern. A gɛt concern. Ɛn if a de concern fɔ mi, we ebul, a de drayv motoka, a tap na fayn os, a de tɔk ɔf di wan dɛn we de say we dɛn nɔ de na fayn os. So a gɛt concern. Yɛs. Dɛn dɛn aks mi bak. Na a se, yu no wetin na mi concern? If yu wan no mi concern, a se mi concern na fɔ lɛ wi gɛt free, fair and credible election kam June 24. Dat na ɔda concern. Bɔt a de luk am naw se una mek dis kɔmishɔn fɔ fɛn ɔt. A wɔnda, dɛn se dɛn dɔn go ɔplayn, dɛn dɔn go ya, dɛn dɔn go yanda. Bɔt dɛn dɔn tɔk to grassroots? Mi na dat mi wan no. Dɛn dɔn tɔk to di pipul on the ground? Dɛn dɛn bring bak August 3, dɛn miks ɔp, bɔks ɔp August 3. Se dis ledi kam mit mi na mi os, tɛl mi fɔ stɔp di protɛst. Na a se yu bin de na di conversation. A fil na we yu nɔ bin de na di conversation. Bikɔs di we we yu tɔk am ɛn di we we in go tɔk am na 98.1 was a mix up, box up. Was a mix up, box up. Dɛn we i de aks mi naw, i aks mi, tɔk, i tɔk, i tɔk, i tɔk, i tɔk. Dɛn i luk to mi fɔ ansa. Na a se a nɔ gɛt di kwɛstyɔn. Dɛn na a nɔ yɛri di kwɛstyɔn. A se a nɔ gɛt am. Di kwɛstyɔn we yu really and truly want fɔ aks mi. Bikɔs in we na Women's Forum, i pul press release, in de against. We yu de pul press release, yu go mit di uman dɛn, yu tɔk to dɛn as Women's Forum, we na yu de ed ɔl uman ɔganayzeshɔn. Dɛn wan dɛn we dɛn arɛst yu, yu wan de go mit dɛn, yu tɔk to dɛn, yu prich to dɛn, se dis nɔto di rayt tin fɔ du. Yu go de? Yu nɔ go de. Yu go na di slum community, nɔto wit gɛŋ, yu gwaan. Se, bɔt a wan kam aks, aw dis apin? Nɔto di fɔs tin dat de? Bifo dat, una kɔl Femi Claudius Cole fɔ kam pak wɔd pan mi. If dɛn bin arɛst mi, yɛs, dɛn arɛst mi. Yɛs, dɛn interrogate mi. Yɛs, dɛn sach mi os. Yɛs, dɛn sach mi ɔfis. July 3rd. July 3rd. Yu de aks mi, how can we help? If ivin se wi want fɔ no aw wi de mek dis nɔ apin bak, mek wi gɛt a proper engagement we na town hall, wi de kɔl pipul dɛn, smɔl groups, wi tɔk to dɛn. Wi bigin tɔk to dɛn, kɔl di uman dɛn, tɔk to dɛn, dɛn nɔto dɛvul. Dɛn nɔ du dat. Dɛn se dɛn handpick pipul dɛn we dɛn nem kam ɔp. Mi na advocate fɔ di uman dɛn. I am. A de sɔpɔt, a de fil dɛn pen bikɔs misɛf gɛt di sem pen. Ɛn if mi de fil am af, dɛn de fil am af times 10. That is it. That is it. So, fɔ lɛ una kɔl mi, dɛn una de vɛks naw we una de aks mi kwɛstyɔn. A de tɛl una. Una want fɔ lɛ a kam bigin narrate frɔm Genesis to, wetin na di las buk na di Baybul? Revelation. Na mi ples na dat? Na mi ples? Na mi ples? A good place to start na fɔ tɔk to di grassroots pipul dɛnsɛf. A wɔnda if di uman we de lid, di uman dɛn we de na da panɛl de, dɛn tek di tɛm ɛn trɔbul se una lɛ wi go na dɛn jel ba, lɛ wi go tɔk to di uman dɛn we dɛn arɛst. Lɛ wi go yɛri ba. Wetin motivate una? Why? That's a good dɔn ɔlrɛdi mek ɔp una maynd wetin una no se na di ansa. Mi nɔ de wok frɔm di sɔm to di ansa, frɔm di ansa to di sɔm. Are you calling me for my opinion? Nɔto dat dɛn lɛta se. Fɔ ɛp dɛn wit di investigation. Una nɔ rayt mi aks mi for the way forward. That's a different conversation. Ɛn yu nɔ go put mi wan gred. Lɛ wi put sociologists. I'm not being facetious. Lɛ wi gɛt psychiatrists. Lɛ wi gɛt sociologists. Lɛ wi bring them all together. Dɛn dɛn de quote back constitution. Wɛl, yu we na chiaman, yu na lɔya. And the constitution is not written in Latin. It is written in English. So tɛm dɔn rich fɔ lɛ dɛn translet di constitution into Krio. A wan mek da suggestion de. So a sɔri if dɛn nɔ lɛk di attitude we a kɛr go to dɛn, na bay di introduction we dɛn mek to mi. Di we ɛn mana aw dɛn introdyus ɔltin to mi, na in mek mi bak go ɔp. Ɛn if una want fɔ lɛ wi kam engage fɔ fɛn a way forward, nɔto da lɛta de dɛn de rayt mi. Nɔto fɔ ɛp wit your investigation. Where is the police in investigating? Where is the police? Dɛn aks mi wetin na mi involvement wit APPA ɛn COP. A se a nɔ gɛt biznɛs to APPA. I am the chairperson of the Consortium of Progressive Political Parties. I am. Una de da kwɛstyɔn leta. So a nɔ rili ɔndastand wetin exactly we yu go se. Ivin mi women's leader go wit mi, Sec Gen go wit mi, dɛn se dɛn fɔ de na do. Na sosayti wi de Mondovi. It was ivin we dɛn se fɔ lɛ mi lɔya kam insay. Bɔt i aksɛpt se lɛ mi lɔya de. But if you want to get the way forward, 1 is to 10 or 1 is to 12, a nɔ mɛmba di nɔmba we bin de de. Na ratio dat de fɔ dialogue. Is that dialogue? That's interrogation. That is an interrogation. That is not dialogue. That is not finding the way forward. I am sorry if I am well read. I am sorry if I am educated, but I know if it is a dog and it wags its tail and it has two heads and it barks, it's a dog. I am sorry. If una want fɔ rili gɛt di we fɔwad, una no wetin fɔ du. Una no aw una de gɛda wi togɛda. Nɔto una de layn ɔp lɛk we dɛn put firing squad, dɛn mi sidɔm naw bifo una. Is that what it is? Is that what it is? This is not a court. Oh, excuse me. It sure feels like it. This is not a criminal investigation. And then you're coming out straight off the bat with an accusation. You organize your Twitter page. For future advice to the commission. Una ɛls una de kɔl if una wan quote in Twitter. And I will tweet. And I will continue to tweet. Because what I tweet is the truth. What I tweet is the truth. And because I speak truth to power. And I will continue to tweet. And I will continue to speak the truth as I see it. I don't insult. I am not rude. I simply speak the truth as I see it, which I believe is my right. I believe there is such a thing as freedom of speech. I am not inciting anybody. A nɔ de kɛr plaba go to ɛnibɔdi. But I speak the truth as I see it. So, I want to say on record that the way and manner in which the chairman even opened up, I wasn't pleased. It was threats and it was innuendo. No mother, no woman would be happy to see the loss of life or the loss of property that we saw on that day. It was wrong on all fronts. And when we're going to have a real engagement, a real dialogue, where we bring people of all walks of life together, I am more than happy to participate. Not an interrogation, but a dialogue. I am very happy to participate. So, fɔ di wan dɛn we de wach, na so wi pas. Na so wi pas. Tɛl mi, tɛl mi. I go keep una posted on the way forward, if there is a way forward. Thank you. Ɔrayt, dis na Femi Claudius Cole. Nɔto tide actually. I actually bin dɔn apia bifo di kɔmiti we dɛn sɛt ɔp fɔ di August, yu no, 10 incident, we i bin de tɛl wi aw i go ɛn face with the committee ɛn aks a kwɛstyɔn if dɛn actually de akyuz am ɔ dɛn kɔl am fɔ aks am kwɛstyɔn fɔ mek dɛn go gɛt infɔmeshɔn, bikɔs, yu no, inquiry na fɔ lɛ dɛn aks kwɛstyɔn ɛn gɛt infɔmeshɔn we dɛn go gɛt fɔ yuz in di ripɔt, bɔt nɔto ɛni fɔm ɔf, yu no, accusation. Bɔt maybe bikɔs di pɔsin na lɔya ɔ so, i fil se i de na kɔt. Wɛl, dis na wetin Femi Claudius Cole tɔk. Yu yɛri basically wetin i se. Sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn kam ɔp wit, na tin dɛn dis we, lɛk, dɛn dɔn mek ɔp dɛn maynd ɔlrɛdi. Sɔm pipul dɛn de na di kɔmiti we gɛt opin maynd. Sɔm pipul dɛn de na di kɔmiti we jɔs fil se dɛn fɔ stik to wetin dɛn biliv ɛn wetin dɛn put dɛn de fɔ, akɔdin to Femi Claudius Cole. So di kwɛstyɔn naw na, wetin yu tink? Yu tink se dis kɔmiti go actually stand up and do the right thing, ɔ dɛn go actually fala di pathway of the president, we wi kin kɔl di caretaker, we i basically kam awt ɛn tɛl wi strɔng strɔng tin dɛn abawt dis August 10 biznɛs, as i kɔl am ɔl sɔt ɔf nem dɛn. Wɛl, fɔ lɛ wi rimaynd wisɛf abawt wetin di prɛsidɛnt bin se, di caretaker, lɛ wi go quickly ɛn lisin to dis, aw yu kɔl am, di stetmɛnt we i bin actually mek. Let us mourn for and pray to God, Allah subhanahu wa ta'ala, to grant eternal peace to our police officers and other citizens who So basically, afta dis, wi go kam ɛn diskɔs lili bit. Lɛ wi yɛri wetin yu tink abawt, yu no, wetin Femi go fes. Dis na wetin Femi kam ɛksplen. Ɛn, yu no, ɔda pipul dɛn dɔn actually fes in di kɔmiti, lɛk di mayor ɛn ɔda pipul dɛn. So Femi dɔn kam ɛn tɛl wi exactly wetin i fes ɛn wetin i no. So wi go want fɔ yɛri frɔm yu if yu tink se dis patikyula kɔmiti go du di wok in the interest of the country or in the interest of the caretaker. Were violently killed on the 10th of August 2022. On that day, the peace, security, and stability of this nation was shattered by persons whose insurrection was premeditated, well planned, financed, and executed with shocking brutality. Before August 10th, they had severally identified themselves on social media as APC warriors, PPP, and persons who are determined to capture political power even at the cost of hundreds of lives. For some time now also, some politicians have been raising tension with divisive language and threats to make this country ungovernable. Their known surrogates and associates have stated that they will continue to illegally use violence to unseat the democratically elected government. The events of August 10 were a clear statement of their collective intent. The Constitution and laws of the Republic not only guarantee the right to free speech and peaceful protest, but also provides applicable restrictions. As in all democracies, the right to peaceful protest should be exercised by identifiable persons, and it should not threaten public safety and peace. The right to protest should not be expressed as a right to violently murder police officers, burn down police stations, and disturb the peace of our country. Clearly, this was not a peaceful protest. The unrest occurred only in parts of Makeni, Binkolo, Magburaka, Kamakwie, Lungi, Western Rural, Eastern Freetown, and towards PZ in Freetown. There are no protests in all other parts of the country, including large parts of Freetown. This was not a protest against the high cost of living occasioned by the ongoing global economic crisis. The chant of the insurrectionists was for a violent overthrow of the democratically elected government. The killings and destructions targeted police officers and public and private properties associated with the government. Theirs was not a protest about measures undertaken by the government to handle the challenges brought on by the global economic crisis. Let's be reminded that since COVID-19 struck, government has undertaken specific economic mitigation, recovery, and resilience measures that have kept essential food items and fuel on the market, kept businesses running, maintained public services, and regularly paid monthly salaries. In fact, government has reduced fuel and transportation prices twice in the last month alone. This is in addition to other social safety payments and cash transfers to poor and vulnerable populations and microfinance loans to women and youth. The government is expanding skills development and vocational educational opportunities and creating jobs in various sectors of the economy, especially in mining in the northern province and small-scale manufacturing in other parts of the country. Government had also undertaken large-scale efforts towards food security and kept its free quality school education and healthcare priorities on course. This insurrection, which was executed by clearly identified partisans using the cover of follow-on crowds, including children, was characterized by targeted killings, wanton looting, and destruction of property. It was not a peaceful cost of living protest. This was simply an attack on the peace and security, an attack on the rule of law, an attack on democracy. In addition to the overarching objective, the attacks were meant to violently disrupt the daily and normal activities and lives of ordinary Sierra Leoneans. To the international community, it was meant to present Sierra Leone as a place where law and order has completely broken down. Government will not sit idly by for such persons to disturb the peace of this nation and derail the gains we are making in this nation. The full force of the law will be brought to bear on all those persons who attacked and killed police officers. They, their sponsors, and their collaborators will not go unpunished. There will also be a full investigation into the death of ordinary citizens who lost their lives in this senseless violence incited by those unknown persons. In the coming weeks and months, government will undertake necessary security actions meant to guarantee the peace and security of all citizens. While these may cause some unavoidable inconveniences, government's action will guarantee all constitutional rights and freedoms of peaceful citizens. The security forces will and must act with great restraint and within their professional codes of service. But be assured that my government will crack down hard on violent insurrectionists, their collaborators, their sponsors, and their supporters. My government will relentlessly fight those who would rather use terror and gruesome violence to achieve political goals. As president, I urge every peace-loving Sierra Leonean to be mindful that our national unity, peace, and stability are essential for our survival as a nation. Let us continue to respect all the laws of Sierra Leone and remain law-abiding. Just over 20 years ago, we turned our backs on using violence to resolve our differences. We have since made great progress to consolidate our democracy. My government has made effort to open up spaces for dialogue and peace. Bintumani 3 was meant to bring all parties together to forge a pathway to peace and national cohesion. Since then, we have established the National Commission for Peace and National Cohesion. We have removed obnoxious, seditious libel laws, and Sierra Leone has made great improvements in global press freedom rankings. No journalist is in prison for the practice of journalism. There are traditional and community leaders, youth, and community groups through which citizens can express their views. My government has maintained open dialogue with civil society organizations and international partners. Government also assures the right to peaceful protest as long as groups and their leadership identify themselves and work within the existing laws of Sierra Leone. Peaceful protesters will be fully protected by law enforcement officials. My government has further undertaken progressive reforms to guarantee fundamental constitutional rights and freedoms, create opportunity, and ensure gender empowerment and equality. The dates for democratic elections have been announced over a year in advance, and political parties are free to organize peacefully and present policies to citizens of this nation. Fellow citizens, let me close by expressing deep condolences to bereaved families. We will fully investigate all deaths as a result of this violent insurrection. As a government, we will honor the police officers who were murdered with a civic funeral in respect of their service to this nation. Their deaths shall not be in vain, and we will bring their killers and those responsible for their deaths to justice. I thank you, and may God bless the Republic of Sierra Leone. Ɔlrayt, dat na so di kiateka bin tɔk, ɛn una ɔl no se ɛnitin we dɛn de tɔk, dɛn nɔ de tɔk am bay mistek. Dɛn se dɛn go gi befitting civic burial to di polis ɔfisa dɛn. Nothing was mentioned about the civilian, and indeed wi si aw i ɛnd ɔp wit di sivilian. Yu no, we i trit dɛn as if wi de insay di January 6, dɛn tɛm dɛn we di January 6 bin apin, we in front of Connaught, na di Yuba dɛn, na dɛn bin de tek chaj ɔf di burial. Na so wi si aw dis patikyula kiateka trit in yon sitizin dɛn. Nɔ alaw dɛn pipul dɛn fɔ gi dɛn di las rɛspɛkt. Ivin di wan dɛn we nɔ bin involv pan di protɛst, i trit dɛn ɔl lɛk fɔ se dɛn na dɔg dɛn. Dat na di exact way aw i trit dɛm. Ɛn yu yɛri, i jɔs tɔk bɔt di polis ɔfisa dɛm, aw i go gi dɛm befitting civic burial. And that exactly i du. Ɛn natin i nɔ du with regards di civilian dɛm. Instead, i trit dɛm wan kayn we we ɛvribɔdi sɔprayz, including the world. Ɛvribɔdi, ɛvribɔdi sɔprayz. Wɛl, i nɔ bin tap de. I bin se in de du wetin i kɔl, yu no, engagement wit di pipul dɛm, civil society, the media, ɛn ɔda pipul dɛm we in, as far as in concern, na dɛm in fɔ engage. Yu no, di traditional leaders dɛm, yu no, di religious leaders, yu no, paramount chiefs. Dis na ɔl ɔf di pipul dɛm we i bin kɔl na pan mitin na State House. Ɛn dɛn tɔk bɔku, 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 kɔl nem dɛm, yu no, accuse a lot of pipul dɛm. Yu no, wi si jɔs we dis tin apin, wi si gɔvmɛnt officials dɛm, gɔvmɛnt ministers dɛm, go na television, de kɔl nem dɛm ɔf pipul dɛm we dɛn fil se na dɛn gɛt an. So dɛn bin dɔn drɔ conclusion ivin bifo dɛn bigin di investigation. So di kwɛstyɔn naw na, wetin dis investigation go lid to? Wetin exactly dɛn want fɔ gɛt out of the investigation we dɛn ɔlrɛdi dɔn kɔl nem dɛm ɔf pipul dɛm we dɛn dɔn mek target ɔlrɛdi, as dɛn kɔnsida dɛn pipul dɛm de fɔ bi di brains, di financier, di supporters dɛm of that particular incident? Lɛ wi lisin briefly wetin i bin tɔk egen na State House. Mi, a nɔ de tɔk am. Dis, mi na soja, a de na ya. I was elected to come here. Di tɛm we a bin yuz ammunition fɔ kam na ya, i dɔn pas. Ɛnibɔdi we yu se yu de kam na ya, yu fɔ rɛdi. A dɔn tɛl di wetman dɛm we a nɔ bin de de. A dɔn tɛl dɛm, I have the right to self-defense. If yu lɛf sidɔm, dɛn go kil yu, you have nowhere to complain. If yu kam fɔ kam protɛst, there is a civilized way to protest. You can sing the whole day. A go pas yu, sa. We a go New York, wi had huge pipul dɛm. Dɛn se mi de kɔt trot na ya ɛvri mɔnin. Dɛn tinap na rod. Di APC, a waka. Bifo dɛn, a go to di SLPP. A tɛl dɛm se, na wi kɔntri wi de pwɛl. A si pikchɔ dɛm, mi nɔ no usay dɛn pul dɛm. Blɔd de ɔl ova pipul dɛn fes. Dɛn se a de plɔk dɛn yay, dɛn de du dis. Na dat wi de sho na di wɔl. Wi gɛt wan wi brɔda we de overseas, na in de incite all of this. In na wan ɔf so mɛni pipul dɛm. A tink se as a society, wi nid fɔ rayz ɔp agens dat. Una dɔn yɛri in nem, Adebayor. Una, sɔm of una go dɔn, di kayn tin we i de tɔk, a nɔ fil se ɛni wan of una rɛdi. Yu nɔ go ebul lisin am fɔ 1 minit bikɔs yu nɔ go wan yɛri. Bɔt way wan man go sidɔm overseas? I gɛt ɔl di protɛkshɔn. Wi de lɛf am. Na wi ful. Sɔmbɔdi de we sabi am. Ɛn dɛn i de sɔpɔt vayolɛns. Wi no se i bilɔng to a grup. Dɛn ɔl sidɔm. Na in de kɔl, in wan ɛn fyu ɔda wan dɛm de kɔl. Wi de ɔpozishɔn. Wi bin de in ɔpozishɔn na ya. Tɛm de kam, if a se mek di ol siti kɔmɔt, wi fɔ ebul du am. Bɔt nɔto wi da wan de. Wi se ilɛkshɔn, na wi go pul wi vot fɔ muv di gɔvmɛnt. If wi kriet dis sityueshɔn, lɛk aw wi dɔn kriet, usay di jɔb de kɔmɔt? Na jɔb de go. Jɔb nɔ de kam. Na dis sɔm pipul dɛn want fɔ de du. Ɛn wi, irrespective of wi pati leaning, wi fɔ stand up against this, bikɔs we di plaba kam, yu in lidaship nɔ go ebul eskep am. So dis na bin di sityueshɔn, na bin di tin dɛn dis we insɛf bin tɔk, we bin de tɔk to difrɛn pipul dɛn. Yu no, i mek mɛnshɔn, yu no, dis man nɔto unifier, bikɔs in di kes ɔf usay, i nɔ de ɛnkɔrej ɛnibɔdi we yu no, de tray fɔ kritisayz am. I nɔ de opin ɔp fɔ lisin to wetin dɛn de se. Bikɔs if pipul dɛn de protɛst agens yu, yu se yu pas dɛn ɛn yu go to SLPP. Nɔ se a pas wan sɛt ɔf Sierra Leonean dɛn go to di ɔda wan. Nɔ se a pas dɛn ɛn go to mi pati. Bikɔs na dɛn yu kɔnsan abawt, na dɛn yu de rul. Yu nɔ kia abawt wetin di pipul tink, wetin dɛn want fɔ se abawt yu. Dat ɔl nɔ impɔtant to yu. As far as yu kɔnsan, na SLPP yu kɔnsan abawt. Wetin dɛn tink, na in yu fil se na faynal. We dɛn prez yu, yu fil se gud. That is why yu de fel woefully. Yu jɔs de fel. Yu de fel ɛvride, ɛvride, bikɔs tin dɛn we yu nid fɔ de lisin to, sɔm critics dɛn we yu nid fɔ de lisin to, fɔ lɛ yu mek yu os de in ɔda, yu nɔ de lisin. Ɔl wetin yu want fɔ yɛri na udat de siŋ fɔ yu, Maada Bio, udat de prez yu. Na in nɔmɔ yu want fɔ yɛri. Ɛn dis na di sem pipul dɛn we de disiv yu, dɛn de mislid yu, dɛn de lid yu in the wrong path. And as far as yu kɔnsan, yu fil se yu de du the best in the interest of the people, which is not true. Yu se yu na listening president. Dɛn na yu bak kam ɛn tɔk se dɛn kam, dɛn de protɛst, dɛn de tɔk all sorts of things. A jɔs pas dɛn. Can you imagine? As a responsible father, yu de na os. Yu pikin dɛn de grɔmbul abawt tin dɛn we de apin. Bikɔs yu pikin dɛn de tɔk tru we yu nɔ lɛk, yu jɔs pas dɛn. Yu go to di wan we jɔs de siŋ fɔ yu, ivin we yu de du tins, yu de du bad tins dɛn. Yu de bit yu mama, yu de bit ɔ yu wɛf, yu de du ɔl kayn tin dɛn, bit yu mama, bit ɛvribɔdi. Di wan dɛn we de se, "Papa, yu de du wɛl," na dɛn nɔmɔ yu kɔnsan abawt. A min, yu fɔ lisin to pipul we de tɛl yu di tru na yu fes. Lisin to dɛn. Tink ova am ɛn si aw yu kin re-strategize. Bikɔs if pipul dɛn akchuali de tɔk tins abawt yu, i min se one way or the other, not in all cases, but in some cases, tins dɛn de we yu de du we rɔng, we yu nid fɔ wok ɔn. Bɔt yu na pleya. Yu de na fil. Yu jɔs fil se nɔmɔ we yu ol bɔl, yu rɔb, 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 rɔb am, na in a de ple. Yu nɔ de wok as a team. Yu nɔ de skɔ gol. Ɔl wetin yu kɔnsan abawt, yu ol bɔl, yu kat, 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 kat. At the end of the day, yu sɛn am ova. We di ɔpozishɔn ol bɔl, dɛn kat, dɛn skɔ. Yu ol bɔl, yu kat, yu trowe am ova. Bɔt we dɛn tɛl yu se, nɔ, nɔto so yu fɔ ple. Yu koch tɛl yu se, nɔto so yu fɔ ple. We na di pipul dɛn. Luk at dis tim. Na dis ɛn dis wi want. Na wi de faynans dis tim. Wi nid yu fɔ kat ɛn skɔ. Yu se nɔ. Yu nɔ de lisin to dɛnsɛf. Di wan dɛn we jɔs de se, yɛ, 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 na dɛn nɔmɔ yu de lisin to. Yu de kil yu career. Yu honestly de kil yu career. A wɔnda usay yu fil se yu de go. Bikɔs if yu de gɛt tins dɛn lɛk dis, yu de kam awt ɛn tɛl wi, at the same time, yu de tɛl wi se yu de tray fɔ unify pipul. Yu de opin ɔp dialogue. Bɔt we yu gɛt sɛt ɔf pipul dɛn we want fɔ vent awt wetin de na dɛn maynd, yu nɔ de gri. Ivin we na out of the country, dɛn go mit yu, se wi de tɛl yu se dis tin na in de go ɔn na di kɔntri we wi nɔ lɛk. Yu se yu jɔs brɔsh dɛn ɛn pas. Dɛn go brɔsh yu bak ɛn pas. 2023, naw wi dɔn rich pan so. Dɛn go brɔsh yu bak. Dɛn rili go brɔsh yu bak. If yu fil se tins oke fɔ yu, lɛ wi wet ɛn si. If yu rili tink se yu dɔn wok, gi di prosɛs da fri we fɔ lɛ i ɔpret. Alaw pipul dɛn fɔ kam awt, kampen. Alaw pipul dɛn fɔ akchuali du tins dɛn we yu fil se rayt ɔ we dɛn fil se rayt. If pipul dɛn bigin fɔ kampen, nɔ sɛn yu tɔgs dɛn fɔ go ɛn atak dɛn. Nɔ sɛn yu polisman dɛn we yu dɔn tek yu tɔgs dɛn put dɛn insay di polis. Nɔ sɛn dɛn fɔ go ɛn atak pipul. Nɔ sɛn di wan dɛn we de go na Pademba Road unannounced, go ɛn bujaga pipul dɛn insay Pademba Road. Nɔ tek yu polisman dɛn we de tɛl pipul dɛn se if dɛn kɔmɔt na trit, dɛn go bujaga dɛn. Jɔs alaw pipul fɔ bi fri in the process. Ɛn dɛn yu go si wetin de apin. Yu go si wetin i min fɔ jomp ɛn pas yu yon sitizin dɛn we yu refer to as yu vota. Naw, yu dɔn mek all sorts of allegations we yu de mek yu stetmɛnt. Yu ministas dɛn, yu strategic communication mɛn dɛn dɔn kam ɛn mek all sorts of accusations against sɔm ɔda pipul dɛn. At the end of the day, yu se yu sɛt ɔp commission of inquiry. Di wan dɛn we yu put bak na di sem Lala Pinta, sem Idle Adela dɛn. Wetin yu want fɔ achiv? A no ɛgzaktli wetin yu want. Ɛn dis investigation, una de du am fɔ mit ɔp June 24. A no ɛgzaktli wetin una want fɔ du. Bɔt a remind you of something. Bifo Siaka Stevens tek pawa, dɛn bin detain am. Yu no wetin dat nem min, ɛnti? So i nɔ mata wetin go gɛt fɔ apin. Yu go lɔk sɔm pipul las minit, bɔt dɛn fes dɛn. Dɛn fes dɛn go apia lɛk spirit na balɔt pepa. Ɛn yu go si wetin dat de go min. Yu go aks kwɛstyɔn aw i apin. Yu nɔ go ɛva ebul fɔ gɛt ansa. Dat na jɔs di rialiti. If yu tink se fɔ tɔk lɛk fɔ se yu na Odofo, yu na Dandogo, na in na di solution, dɛn yu go fɛn yusɛf lɛk blaka. Yu no ɛgzaktli wetin a de min. Ɛn yu no wetin i min we dɛn de tɔk about the rise and fall of a particular individual. Beware and be careful of tin dɛn we yu de du. Yu rili, rili gɛt fɔ no tin dɛn we yu de du fɔ mek shɔ se pipul actually gɛt wetin dɛn want. Yu prɔmis dɛn. Yu rili, rili prɔmis. But at the end of the day, yu jɔs de fel pipul dɛn. Hopefully. Woefully. Ɛn a nɔ ivin no if yu conscious, bɔt a no se yu du. Bikɔs yusɛf sɛf dɔn aware of the fact that yu dɔn fel. And this time around, yu nid fɔ du mɔ. Natin nɔ de igen we yu kin du. That is why you come out and say, "Tin dɔn kam pan kam." Wetin yu go du nɛks? Natin. Just allow the process. That's what people ask of you. Just that. Natin igen dɛn nɔ want. Dɛn nɔ want ɛnitin. Jɔs fɔ lɛ yu jɔs alaw di process fɔ go ɔn. Na di onli tin dis we pipul de aks ɔf yu. Dɛn se, "Maada Bio, we want free and fair election." That's all. That's all. Ɛn a prɔmis yu se dis ilɛkshɔn de gɛt ɔl wetin i tek. Ɛn wɛn di pipul disayd ɔn wetin dɛn actually want fɔ du, yu de si am, yu nɔ de ivin biliv, yu de shɔk. Ɛn imajin o, sɔm shɔk dɛn de we pɔsin de gɛt, na in de kɛr yu go. But interestingly, yu nɔ de go ɛni say in terms of yu nɔ lɛf wi na dis wɔl fɔ go no say. Wi ɔl de de ya, wi ɔl mɔs si aw tins de go ɔn. Wi mɔs wet ɛn si aw tins dɛn de go ɔn na dis kɔntri. Yu go bi di livin ɛgzampul fɔ ɛni ɔda lida we want fɔ tek ova ɛn tink se i fɔ trit wi lɛk fɔ se wi na ful. A word for a wise is actually quite sufficient. Na onli fulman dɛn de tɛl, bɔt e, i nɔ de conscious sɛf. Bɔt da wayz man, wan gren wɔd na in dɛn de tɛl am, i dɔn kul. I dɔn ɔndastand wetin yu min. I dɔn dɔn wit yu. Bɔt wi de wet fɔ si wetin ɛgzaktli go gɛt fɔ apin. Wi de wet ɛn si. Anyway, lɛ a si, a gɛt mɔ 10 minit bifo a go. Lɛ a si if ɛnibɔdi gɛt intrɛst fɔ tɔk bɔt wetin Femi tɔk ɛn usay ɛn usay dis kɔmiti de go. Wetin dɛn tink bɔt di kɔmiti? If yu de jɔyn wi on both platform, pliz na fɔ layk di program ɛn share am, pliz. And if yu nɔ subscribe yet, please consider fɔ subscribe, oke? Ɛn tumara na nɛt, 9 p.m. Salone time, wi actually de gɛt, yu no, Ragga Spice. Ragga Spice ɛn ATM Machine fɔ lɛ dɛn jɔyn wi insay di program, fɔ lɛ wi tɔk bɔt a song like this. Oh yo, oh yo, Ragga Spice. Oh yo, All right, so in the meantime, let's just listen to wetin few pipul gɛt fɔ se with regards wetin dɛn dɔn yɛri. Welcome to the show, please. Hello? Yes, welcome to the show. Yes, sir. A dɔn si se ivin yu countenance sɛf, dis BNT we de tɔk, na likewise di pipul dɛn we de on the ground, dɛn rili very impatient with everything. Yu no, na so i kin apin. Sɔntin dɛn we i de go to di ɛnd, na de yu de fil di pen, di pen we pipul dɛn de fil na Sierra Leone, mi brɔda. A de si we ivin we wi de tɔk dis nɔ bɔt wetin dis man de du, a de si di kayn ɔf pen insay ɔf yu, mi brɔda. And what about di pipul dɛn naw we de on ground? So na dat mek Yu no, a rili sɛns passionate stetmɛnt we i mek, we i se pipul dɛn de we go lɔs, yu ɔndastand, bɔt yu go si dɛn fes lɛk majik. Yu ɔndastand? Ɛlo? Yɛ, wi de wit yu, de lisin yu. Yɛ. So wetin a want fɔ se na dat, nɔto se dɛn nɔ kɔnshɔs ɔf wetin de apin, bikɔs di list SLPP sɔpɔta we rili se na SLPP de sɔpɔt, pan pan, te day. I no ɛvritin wetin de apin. Di wan dɛn we de sɔpɔt SLPP fɔ pati sek, bikɔs na pati nɔmɔ dɛn de sɔpɔt. Mi brɔda, dɛn de tɔk di trut se tins dɛn vɛri difikɔlt. Dɛn de tɔk di trut. Ɛn a want fɔ ɔlso kɔmfɔt wi mama Femi Claudius Cole. I dɔn rili sɔfa. I dɔn rili sɔfa. Di onli advays we a ɔlwez gɛt fɔ am, if i mak mi nɔmba, yu ɔndastand, na dat. Femi Claudius Cole, ivin if a nyu gɔvmɛnt kam, dɛn gi am pozishɔn, lɛ i tread cautiously, lɛ dɛn nɔ stain am. Lɛ i ste fɔ wi ɛn wach wetin wi de du, wetin gɛt fɔ apin. A de tɔk dis se, SLPP, if yu si dɛn kɔmɔt naw, lɛ dɛn nɔ av op se dɛn go kam igen. Nɔto APC sɛf go de na pawa. Wi want a nyu, bran nyu sɔntin. Mi na APC sɔmbɔdi, bɔt a want fɔ tɛl yu se wi nɔ want igen se we APC kɔmɔt, SLPP kam, SLPP kɔmɔt, APC kam. Wi nid fɔ kɔt dɔŋ da we nem de, we pipul dɛn kin tɔk. Dɛn go kɔt am, wi kɔt da tin de. Ɔrayt. Yu ɔndastand? Yes, please. Oke, thank you very much. So when we, yɛ, oke. I appreciate. Ɔrayt, di layn stil opin fɔ yu we akchuali want fɔ ad vɔys insay di program. Lɛ wi jɔs tɔk, lɛ wi tɔk, lɛ wi jɔs tɔk. Yu no, na di onli ɔpshɔn dis we dɛn dɔn gi wi naw. Dɛn se, lɛ wi nɔ kam awt ɛn vɛnt awt wetin de na wi maynd. Dɛn se wi nɔ gɛt di fridɔm fɔ du so. Ɛnitin of the sort we wi want fɔ du, dɛn kɔl am lawlessness. Yu no, if wi wan kam awt ɛn se dis tin i rɔng, wi want dis ɛn dis ɛn dis fɔ put in ples, dɛn se wi lawless. Yɛ, dat na di kwik wɔd we dɛn kin tɛl wi rayt naw. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yes, SLPP. Good afternoon. How are you? Na Gbishi de tɔk, Gbishi Kamara. Okay, welcome, sir. May God bless am, Mami Femi Claudius Cole. May God gi am lɔng layf fɔ ɛvribɔdi. Mek yusɛf gɛt lɔng layf fɔ ɛvribɔdi, yɛ, bobo. Una ɔl dɔn tray. In pikin, yu no se. O, na in pikin, bɔt a nɔ no if na bɔy pikin ɔ na gal pikin. Na oke, dat it. Wan si mi bobo. Yɛ. Oke, bɔt mek a go to di pɔynt. Yes, please. Yu si, dis Fidel Castro. Fidel Castro, a lɛk i mek te na in waship papa i ba na grɔn. I rɔnawe lɛf di pawa. That is for good. Mek i go ɛn mek ɔl kayn tin dɛn. A mek a tɛl yu, bɔt mek yu tu, mebi na if yu wach Samuel Kadu, wetin i du na Liberia. Yu si Liberia, te tide dɛn gɛt da mistek igen. Te tide Liberia nɔ gɛt da mistek igen, Samuel Pierre. Te tide, dɛn de mek ilɛkshɔn, man kɔmɔt saful. George Weah, i lan to Ernest Koroma. Na in ɛp mek infrastructure na Liberia, in ɛp mek rod nɛtwɔk, ɛvritin. I kam lan to Ernest Koroma. But what about wi yon prɛsidɛnt? I go lan frɔm Uganda. Interestingly, di divɛlɔpmɛnt pat ɔf Uganda, i nɔ lan am, na di dictatorial pat ɔf Uganda na i tek. Museveni, na to Museveni, Field Marshal, na i go lan to. Museveni de du tu tin dɛn. In na dictator, but at the same time, i de divɛlɔp in kɔntri. Whereas wi, i jɔs tek di wan bad pat. Yu no, na di bad pat na wi lɛk pan ɛnitin. Oke. A mek a de tɛl yu se, mi pe, bɔt una, sɔntɛm we yu tɔk mɔ, wɛda steshɔn, pɔsin nɔ fɔ tɔk ɔl kayn, nɔto mi papa in steshɔn, mi mama in steshɔn. A mek sɔntɛm a kɔntrol wi. Lɛ wi bi kiaful ɔf di wɔd dɛn nɔmɔ we wi de tɔk. Na jɔs dat. Samuel Pierre. Sa? Samuel Pierre, mi, na mi papa, ɛn i kil pipul, so mek dɛn kil am bak pɔblik wan na strit. A sɔpɔt all about worship. Mi na Muslim. A nɔ gɛt natin fɔ tɔk, bra, Samuel Pierre. Wɛl, in di kɔntri we wi de, nɔto Muslim lɔ de go ɔn de. Na dat de a want fɔ lɛ yu ɔlwez de no. A no dat de. So fayn. A no se na Muslim ɛn Kristiɛn. Na a lawful kɔntri wi gɛt. So sɔtin tin dɛn de, yu si dis gɔvmɛnt de du wetin dɛn kɔl extrajudicial killing, yɛ? Bɔt lɔ dɛn de we de tek am bak to da sem task de. Trɔst mi. Bɔt dɛn pipul, dɛn dɔn kil pipul na Battalion, kil pipul na Battalion, da tɛm na Blue Mountain Court. Da Solubi rijim. Dɛn faya faya pipul, dɛn ivin put Kula Samba, ivin Kofi Annan kɔl Fakaba, i kɔl Solubi, se mek dɛn nɔ kil da uman. Ɛn se fɔk ɔl de among di treason. Luk am wɛda na advantej ɔ nɔt, dɛn go tru di prosɛs fɔ du dat de. Luk Sufula. Sovula we dɔn kil pipul dɛn, na i de go sɔpɔt SLPP, na Kenema i de go kampen fɔ pipul dɛn. Sovula no se ɛniaw i bi, i de tray fɔ difɛnd in pozishɔn, bɔt i nɔ de go fri fɔ da wan de. Oke. Na sɔpɔt yu. Nɔ, nɔ, nɔ. A de tek am izi, bra. Na Gɔd, na yu yon maynd i tɔk. Yu na man we gɛt sɔft at. Wan tin we mek a kin gɛt peshɛns fɔ tɔk to yu, in as much as yu kin want fɔ kɔmɔt na an, a de fil yu pen. But at the same time, yu gɛt a rɛspɔnsibiliti. Yɛ, na ya so. Wi want fɔ lɛ pipul Wɛn a wach Samson pikchɔ tide bak, wɛn a wach Samson pikchɔ tide bak, a kray na mi at. Ɛnitɛm yu wach sɔm tin dɛn, yu gɛt fɔ fil pen. Bɔt wi na ya gɛt a rɛspɔnsibiliti we na fɔ lɛ pipul dɛn tɔk to wi, bɔt wi nɔ want fɔ bi pat ɔf ɛnitin we go kriet prɔblɛm. A no, a no. Bikɔs wi go fil di pen egen. Thank you very much, Bishop. I appreciate it. Okay. Thank you so much, yeah. All right, di program na We Yard on YouTube and on Facebook. Wi jɔs de du wan shɔt program kwikli on Femi Claudius Cole as dɛn kɔl am ɛn go aks am sɔm kwɛstyɔn. According to Femi, i de aks if na kwɛstyɔn dɛn de aks am ɔ dɛn de akyuz am. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, na Fuad. A nɔ gɛt yu. A de kɔl frɔm, dis na Fuad. A de kɔl frɔm We Yard. Fuad of We Yard. Yɛs, sa. Aw yu de du, bra? Praise God, aw yusɛf? Fɔ de we wi de ple naw, the people that are tired of suffering, go de ple da advatayzmɛnt de bak at least. Na in nɔmɔ a kɔl fɔ. All right, no problem. Lɛ di pipul dɛn de rimɛmba Maada Bio. No problem, sir. All right, take care. All right, thank you, brother. All right, di program stil de go ɔn. Dis wan na jɔs shɔt program we wi kin du fɔ lɛ wi si wetin ɛn wetin de apin insay di kɔntri. Wetin yu tink? Na basically dan de wi de tray fɔ lɛ wi du ɔ lɛ wi tɔk. Di kiateka dɔn tɔk ɛn i tɔk tɔf. Yɛs, tɔf man. Yu no, in na big bɔy. I nɔ want fɔ gɛt luznɛs ɔ i nɔ want fɔ fel in any how. So let me go again on the line and take another call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi de kɔl frɔm Kambia, na Concerned Citizen, SIK. Go ahead and make your point. All right. All right. A jɔs de lisin, a de fala ɔp regarding wit dis kɔmiti we dɛn sɛt fɔ August 10. Rili, Maada Bio, i nɔ de rialayz fɔ se, wherein di pipul dɛn we i de dil wit, a lɛk se smɔl pikin, i gɛt ɛkspiriɛns. Mebi usay yu stɔp, na de di pikin in de stat. I nɔ de rialayz dat. Luk wetin apin dis August 10. Pat ɔf ɔl di kilin dɛn we dɔn apin. I se dɛn go gi safe and dignified burial, rayt? But sudden of it, dɛn nɔ ivin alaw di pipul dɛn lɛ dɛn go bɛr dɛn lɔvd wan. Yu mistek fɔ gɛt wetin i se. I se dɛn gi civic burial to di polisman dɛn. I nɔ tɔk bɔt di civilian dɛn o. I nɔ gɛt ɛnitin to du dɛn. Yɛ, yɛ, yɛ. I jɔs se dɛn go investigate di we aw dɛn day. That's all. Yeah, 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 of course. Dat dɔn tɛl dis gɔvmɛnt fɔ se, in rili Maada Bio, i nɔ gɛt no humanitarian feeling fɔ nobɔdi na da kɔntri. Maada Bio se ɛnibɔdi we kam fɔ in pawa, i go rɔn afta am te go na grev. Dat na exactly dat dɛn de du wit dɛn pipul dɛn de. Absolutely. So i nɔ mistek, ɛn i deliberate, ɛn ɔltin we i du, we i se, i min am ɛn i du am, ɛn i gɛt fɔ pe fɔ dat. Wallahi, lɛk we a de tɔk am so, mi, we a de lisin dis bɔy pikin in spich, Maada Bio, a de si di akshɔn dɛn we de apin as a go. Aw mi de fil pas Gɔd. Luk inosɛnt layf dɛn we dɛn dɔn go during dis gɔvmɛnt. Yu nɔ ebul ɔfa gi pipul dɛn, i de go ɛn kil dɛn egen. Which kind disgraceful thing dis? Yu se yu sɛt ɔp a kɔmiti fɔ lɛ dɛn investigate dɛn pipul dɛn de. Wetin na di outcome? I jɔs go pik SLPP dɛn nɔmɔ. Na dɛn de insay na dis kɔmiti. Frɔm de, dɛn de bigin fɔ ala pan ala na social media. Dis na dat, dis na dat. Bɔt di ending de kam very soon. Wi go yɛri di rizɔlt bay Gɔd in pawa wit di international community, bikɔs ɛvritin de in rɛkɔd. Dis jɛntulman, mi, di kayn we we mi de fil, mi, dis, if nɔmɔ na man to man, dɛn se dis dɛn fɔ kil am, a fɔ ol kɔtlas fɔ go chap am fes to fes. Wetin dis prɛsidɛnt dɔn destroy di layf dɛn na da kɔntri de. I rili penful. Wi ɔlwez de tɔk se bikɔs ɔf di lɔ nɔ gi wi chans fɔ du da wan de, wi nɔ go ebul fɔ du da wan de. Rather, wi go mek dɛn kip dɛn di we aw dɛn de kip dɛn, we dɛn nɔ go ɛva si apinɛs. All right. Thank you. So na mi kɔntribyushɔn dat de. All right, Smart Menjo, wɛlkɔm to We Are. Dis na We Are, oke? Smart Menjo, a si aw heartless yu bi, bikɔs a nɔ shɔ se di wan dɛn we dɛn kil na APC. A nɔ shɔ. We dɛn tɔk bɔt APC, a de kɔl fyu nem dɛn we a no se na APC we dɛn kil. Evangelist Samsi ɛn wan ɔda gay we insɛf dɛn kil am na insay Freetown. Yu no, apat frɔm dat de, lɛ mi drɔ yu atɛnshɔn to da gay we i nɔ miks pan protɛst atɔl. I sidɔm na in veranda jɔs bikɔs i ol fon, dɛn mek am tagɛt. Dɛn faya am na in veranda. Da gay we bin wɛr da glasis, dɛn faya am na in veranda, na APC? Nɔ. If yu lisin to CNN ɔ BBC intavyu, i akchuali bin de agens di protɛst. I ivin de ala pan pipul dɛn we bin de dɔŋ, "Nɔ kam pwɛl mutuka de o, kɔmɔt de o, e, una nɔ kɔmɔt ya o." I akchuali du dat de. But at the end of the day, in we nɔ sɔpɔt di protɛst, i lɔs in layf. Na APC? I bin de pan di protɛst? Da yɔŋ ledi we de na in os, rayt insay in os, dɛn go mit am, faya am de. I bin de pan protɛst? Aw heartless yu bi. Na dɛn ɔl dɛn trit lɛk dɔg so. Da smɔl pikin, Titi, abawt 15 to 16 years, we bulɛt go rɔn afta am, i nɔ bin de pan protɛst. Na APC? Smart, if dɛn tri pipul ya we a tɔk bɔt so, if yu api abawt dɛn day wan, yu go fil di pinch bak very soon. And interestingly, yu nɔ de day. Yu jɔs de fil di pinch. Yu no, lɛk, a go mek an ɛgzampul. Ali Foster. Yu no, dɛn dez de, a wach wan ɔf vidio we i rili de sɔfa. Bikɔs ɔf dɛn de abawt dɛn yon, High Lawrence Leema ɔda in polisman fɔ lɛ dɛn shut da bɔbɔ de fɔ natin. Smart, wi dɔn tɔk dis sɛvral tɛm. Sɛvral tɛm. Wi de agens di polis bikɔs di polis de du wetin dɛn nɔ sɔpoz fɔ du. Na Salon wan gren protɛst de bi? Ghana protɛst go ɔn de. Di polis dɛn gɛt di ɔda fɔ protɛkt di pipul. Whereas bifo ɛva wi yon protɛst apin, polis dɛn de na OSD ɛdkwata se ɛnibɔdi we dɛn si, lɛ dɛn bujaga dɛn, vajaga dɛn. Yu nɔ yɛri, yu nɔ si di vidio? Yu nɔ yɛri wetin di presidential bodyguards as well tɔk? A, a si, a fil yu. Anyway, if na gud tin yu de sɔpɔt, I wish you well. If na bad tin yu de sɔpɔt, I wish you the same thing. That's all I can say. The line still open. A de tek tri mɔ kɔl if yu available, ɛn dɛn a de muv ɔn. Yu no, bifo dis tɛm, a bin si sɔm pipul dɛn, ivin we di Makeni ishu kam ɔp, Makeni ishu we dɛn nɔ kil nɔbɔdi, dɛn nɔ kil no polisman. Pipul dɛn de kam ɛn se dɛn mis dɛn, dɛn lawless. Oke. Dɛn mis dɛn, dɛn lawless. Yeah. Dis wan, wi ɔl si. Di wan dɛn we bin de wach dis chanɛl on that day, we all see how it all started. Di pipul de awt de protɛst. Polisman dɛn kɔmɔt frɔm nowhere, stat firing. I unfortunate se dɛn bigin fɔ faya ɛn wan ɔf dɛn ɔfisa fɔl victim. Da pastɔ we a nɔ sɔpɔt tide, a nɔ sɔpɔt am tumara fɔ lɛ dɛn du da wan de. Bɔt ɛnibɔdi we sɔpɔt di gɔvmɛnt fɔ du bad tin, bad tin de fɔdɔm na in fut wan de. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello? Yes, please. Yu de layv. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? I'm calling from US. Please go ahead. Wetin yu de du? Aw yu de du? A de du fayn. Aw yusɛf? I nɔ bad, brɔda. Yɛstade a bin de lisin una program. Mi brɔda, i gɛt dɛn pipul. Mi, Ɛnibɔdi, di big man, dɛn ɔl de lay. Na wɔndaful layman dɛn. Mi, dɛn wan dɛn de, dɛn nɔ go tɛl mi sɛf se sidɔm ɛn wet mi mek a kam. A sidɔm de. Dɛn de lay wɔndaful wan. Da mami de, i dɔn tray in bɛst. Dɛn jɔs de tray fɔ dig ɔn am, mek i go tɔk sɔntin we dɛn go se, oke, na dis i bin du. Bɔt wi de pre Gɔd fɔ am nɔmɔ, we Gɔd gi am lɔng layf ɛn wɛlbɔdi. Bɔt dɛn pipul ya, dɛn de lay. Yu de si di lay pan dɛn. Ɛniwan we kam na dis program, yu de si di lay pan dɛn. Yu no, lɛk da man yɛstade we yu bin de intavyu, de tɔk to am so, na so in an de nam. I nɔ gɛt maynd luk una insay una fes. So lɛ pipul dɛn go vot. Na di vot na in gɛt ɛvritin, my brother. That's all I get for say. Thank you very much. Thank you. Super Mike, welcome to the show. Super Bear. Yɛs, Mike. Yɛs, wi wan. Bɔt a wan aks, man, di pipul dɛn we de sɔpɔt dis prɛsidɛnt ya so. If na bin SLPP fɔ bin protɛst, dɛn go bin shut dɛn so. I nɔ de ɛva apin. If na bin SLPP fɔ bin kɔmɔt se dɛn nɔ de gri wit wetin de go ɔn, so di prɛsidɛnt fɔ bin, yu no wat I mean, de du fɔ du di rayt tin, dɛn fɔ bin shut dɛn. Nɛva. Yu nɔ si di tɛm we dɛn se lockdown. Da lockdown na Kailahun, we dɛn kɔmɔt massively. Yu si dɛn du ɛnitin to dɛn? Man, Prɛsidɛnt Bio, Prɛsidɛnt Bio. I mean, lɛ yu mɛmba o, se na Salon pipul dɛn kil so. Yɛ? I nɔ mata if na APC ɔ SLPP dɛn de, na Salon pipul dɛn de kil so. Ɛn dɛn dɔn kɔntinyu fɔ kil pipul dɛn na da kɔntri de. I go pe di prays fɔ da wan de, yɛ? Bɔt yu si, Salon man, na di mistek we una dɔn mek na da kɔntri de. Una mek big, big mistek. Yu no? Pipul lɛk dis man, una nɔ fɔ de vot fɔ dɛn. Una bi kiaful we una de vot fɔ na da kɔntri de. Dɛn kayn man dɛn nɔ fit fɔ bi minista sɛf. Yu no? Prɛsidɛnt Bio nɔ fit fɔ bi nɔbɔdi na da kɔntri de. Bɔt na di mistek we una de mek. Una de mek big, big mistek. Na in de sen wi go biɛn bak so. Mi wak yɛri, wak yɛri, bɔt a se, mi at de wam, man. A lɛf di program, so wi pe, man. Thank you very much. Yu si, tin dɛn de go ɔn. Yu no, Mike jɔs de tɔk se wi mek a lot of mistake. Ɛn dis mistek, wi gɛt fɔ mek am bak. A kin ɔlwez tɛl yu se, lisin ɛn lisin vɛri wɛl. Yu no, if wi bin chɛk Maada Bio in track record, wi nɔ fɔ bin mek dis mistek we wi de pan so tide. Ɛn nɔto fɔ se wi nɔ bin no, nɔto fɔ se wi nɔ bin chɛk o, wi no, wi chɛk. Bɔt di prɔblɛm na, we wi se, a lɛk, i lɛk wetin apin, dɛn nɔ de kia. E, dis tin na wi lɛk. I dɔn sɔfa, i dɔn te. I bin dɔn kam, yu no, dis sɔfanɛs. Dis tin, i dɔn te we i de wok na di sistɛm. Yu no, dis tin na wi nid fɔ chenj. I nɔ nɛsisarili min se bikɔs dis pɔsin dɔn te, na in na di bɛst pɔsin. Nɔ. Lisin to dɛn. Wach di rɛkɔd. Wach wetin dɛn de du. Wetin dɛn de du rayt naw. Wetin dɛn dɔn put in ples. If dɛn tek, aw dɛn go transfɔm da smɔl tin to biga tin? Dis na di tin dɛn we wi nid fɔ luk at. Sɔmbɔdi want fɔ kam chenj di kɔntri. Aks am kwɛstyɔn. Naw, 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 as yu de so, yu want wi pawa. Wetin yu dɔn du fɔ chenj? Wetin yu de du fɔ chenj di layf ɔf pipul? Dis na di kwɛstyɔn dɛn we wi nid fɔ aks. Ɛn ɔl ɔf dɛm nid fɔ dɔn bigin du sɔntin. Bɔt dis de kam tide, i se, "A want fɔ bi dis." We yu aks am wetin i dɔn du, i se, "A bin dɔn du." Ɛn ɔl wetin i de tɛl yu na bɔt gɔvmɛnt, gɔvmɛnt, gɔvmɛnt. Awt ɔf gɔvmɛnt, wetin yu de du? Bikɔs ɛnitɛm yu de na gɔvmɛnt, nɔto yu mɔni, nɔto yu natin. Ɛn di aydia we yu de put de bak, na pe wi de pe yu as wokman. Maada Bio, di tɛm we i kam, i nɔ du natin. Wi ɔl si wetin i min pan mɔni biznɛs. I go, i kam bak, i se, "A want bikɔs a gi. Misɛf a fɔ gɛt." Wi fɔl fɔ am, wi gi am. No aydia. Nɔ de na in ed. Nɔn. Dis na di tɛm we wi fɔ kɔrɛkt wi wrongdoing dɛm, Sierra Leoneans. Na tɛm dis we wi fɔ bigin luk se tin dɛn we bin dɔn apin, wi nɔ nid fɔ mek i apin igen. Nɔ luk at dis pɔsin bikɔs i fayn. Nɔ luk at di pɔsin bikɔs na in dɔn te ɔ na bikɔs na in na di sem trayb wi kɔmɔt, na di sem rijɔn. Nɔ! Na da mistek de wi de du ɛvride. Ɛvride wi de du dɛn mistek dɛn de. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, mi na Concerned Sierra Leonean. A de kɔl frɔm America. Welcome, sir. Go ahead and make your point. Yɛ, lɛ Gɔd blɛs yu. God bless you. Lɛ Gɔd blɛs yu naw. A rili fil yu emoshɔn. Dat di lɔv fɔ ɛvri Sierra Leonean, di lɔv we ɛni Sierra Leonean fɔ gɛt fɔ in kɔntri. It's not about udat de kam rul ɛn lɛk yu, lɛk aw dɛn de du so. It's about your fellow Sierra Leonean. Ɛvri Sierra Leonean fɔ fil fɔ in fɛlo Sierra Leonean, fɔ lɛ ɛvribɔdi gɛt a level playing field. Dɛn pipul ya, a de tɛl yu, mi brɔda, dis na intɛnshɔn ɔf di SLPP. Dɔn te we dɛn gɛt dis intɛnshɔn fɔ lɛ dɛn gɛt dis ɔpɔtyuniti. Tejan Kabbah nɔ alaw dɛn, bɔt pɔstɛriti go jɔj. Ɛn dis tɛm, ɛvri idin tin we pipul dɛn dɔn du na da kɔntri de, jɔs fɔ sɔfa ɛni sɛt ɔf pipul dɛn, Gɔd go briŋ am kam. Di pipul ɔf Sierra Leone na God-fearing pipul dɛn, dɛn biliv in Gɔd, ɛn wi go kɔntinyu fɔ pre dat di ivul, Gɔd go ɛkspoz am, ɛn Gɔd go wok wi tru to di gud tin dɛn we di pipul ɔf Sierra Leone, jɛnɛreshɔn we nɔ kam yet, go kam fɔ bɛnifit dɛn kɔntri ɛn kam fɔ liv a layf as a neshɔn. Lɛ Gɔd blɛs wi. Na dat de mi gɛt fɔ se. God bless you. Yɛ. Smart, a de actually invayt yu fɔ lɛ yu kɔl. Lɛ wi kam tɔk. Yu no, a lɛk di fakt dat yu gɛt aydia dɛn we yu de kam ɔp wit, ɛn yu wan aks mi a lɔt ɔf kwɛstyɔn dɛn. So if yu de rayt, yu de wes tɛm. Way yu nɔ kɔl naw ɛn lɛ wi tɔk civilized wan? Yu rɛspɛkt mi view, a rɛspɛkt yu view, ɛn dɛn wi gɛt disɛnt kɔnvaseshɔn. Di layn opin naw fɔ yu. Smart, wetin yu nem? Smart Menjo. Kɔl ɛn lɛ wi tɔk. Yɛ, if yu tink se a de fɛt fɔ APC, kɔl ɛn tɛl mi. Yɛ, lɛ wi jɔs diskɔs dis tin. Pliz kɔl. A go rili invayt yu fɔ lɛ yu kɔl. Yɛ. Di layn opin fɔ yu. Ɛn a actually dɔn rich to di pɔynt we a fɔ stɛp dɔŋ, yu no. Bɔt a nid yu fɔ kɔl. Jɔs kɔl. A gɛt 3 mɔ minit we a de wet fɔ yu kɔl. Ɛn yu nɔ go tɛl mi se di kɔl nɔ de kam insay bikɔs kɔl dɛn nɔ de na di layn rayt naw. A dɔn actually ɛnd, bɔt a nid yu fɔ kɔl ɛn lɛ wi tɔk, lɛ pipul dɛn ɔndastand. Pliz kɔl. Kɔl Smart ɛn lɛ wi tɔk. Kɔl, lɛ wi yɛri yu vɔys, lɛ yu tɛl mi wetin a nid fɔ no. Bikɔs sɔntɛm kin de, a kin lɛk we pipul kin kɔl fɔ ɛdyuket mi. A kin lɛk we pipul kin kɔl fɔ tɛl mi se a heartless. A kin lɛk we pipul kin tɛl mi wetin na di tin dɛn we a de du we vɛri rɔng. A lɛk dɛn tin dɛn de. Yɛ, so lɛ wi kɔl. Smart? Yu nɔ de igen, yu dɔn go? Yɛs, Smart, we love you too. Na in mek, bɔt sɔntɛm dɛn wi gɛt fɔ agri ɛn disagri. In the case of this one, yu nɔ de si di say we mi de si, ɛn a nɔ as wɛl de si di say we yu de si. And at the same time, a fil se yu de misɔndastand wetin a de se. So if yu kɔl naw ɛn yu kam lɛ wi tɔk, yu no, rɛspɛktful wan. Yu nɔ de kɔs mi, a nɔ de kɔs yu. Yu nɔ de atak mi, a nɔ de atak yu. Yu put yu pɔynt, a put mi pɔynt. Yu put yu pɔynt, a lisin yu, a put mi pɔynt, yu lisin mi. Dɛn wi ebul fɔ ɔndastand wisɛf ɛn dɛn wi muv. How about that? Wi gɛt 2 mɔ minit fɔ dat. A rili no se yu lɔv wi program ɛn yu na kɔnstant lisina. A very much appreciative of that. Bɔt lɛ wi jɔs ɔndastand. Sɔntɛm di say we yu si tide, mi nɔ si am. Sɔntɛm bay di tɛm yu de dɔn fɔ mek yu pɔynt, a go ɔndastand. Bikɔs na so mi de o. A de lisin to pɔsin, bay di tɛm i de dɔn fɔ mek in pɔynt, yu de mek am vɛks ɔ yu de mek am api. In other words, yu go mek am tek to wetin yu se ɛn agri, ɔ yu go mek am se, "Oh my God, yu nɔ nid fɔ dɔn se dis tin ya." Bɔt na di tin dɛn de, so wi jɔs nid fɔ ɔndastand satin tin dɛn. Anyway, a dɔn de kam to di ɛnd ɔf di sho. A nid fɔ tek mi liv naw. Smart, a tink wi go tɔk ɔda de. And please, not get me wrong. A nɔ ɛva sɔpɔt the killing of police officers. Bɔt ɛvri layf na di kɔntri ikwal. Dɛn fɔ trit dɛm equally. More especially di wan dɛm we nɔto pat ɔf da protɛst. Dɛn pipul dɛm we a dɔn highlight, few of dɛm we a dɔn highlight, nɔto pat ɔf di protɛst, bɔt dɛn lɔs dɛn layf. Dɛn nɔto Sierra Leoneans. Dɛn nɔ deserve befitting burial. Dɛn nɔ deserve di rɛspɛkt ɔf dɛn famili mɛmba. Bɔt bikɔs dɛn nɔ wɛr yunifɔm, dɛn trit dɛn ɔl lɛk dɔg. Dat na in a de tray fɔ tɔk. A nɔ ɛva, frɔm we a de tɔk na ya, nɔto tide o, frɔm we dis tin apin, a nɔ ɛva sɔpɔt, ɛva. Una ɔl we de wach mi, support the killing of police officer. Nɔ. A nɔ de ɛva, will never. Bɔt ɛvri Sierra Leonean layf mata. Yu trit mi dis we, trit ɔda pɔsin dis we. Dat de na wi se Sierra Leonean. In ɔda kɔntri dɛm, wɛn wan ɔf di sitizin lɔs dɛn layf, na concern to di prɛsidɛnt. I de mek stetmɛnt. Yɛs, on that particular issue. Bɔt in wi yon kes, Pademba Road ishu apin. Wetin apin? Fɔ ivin se sɔri to di wan dɛm we lɔs dɛn layf, we most ɔf dɛm de na Pademba Road, de wet fɔ trayal, dɛn nɔ gilti. Dɛn day. Dɛn nɔ se sɔri to dɛm. Makeni, in fact, i nɔ se ɛnitin abawt Makeni, i nɔ se sɔri to dɛm. Lɛ a lisin to dis pɔsin. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Na Jimmy, a de kɔl frɔm Oley. All right, welcome to the show, please. Go ahead and make your point. The problem is you dey waste the time on requesting people to comment. You talk about what, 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 what. Please hold on, yeah, hold on, please, please hold on. Alam de distɔb na ya. Sorry about that. Sorry about that. Sorry. Sorry. Go ahead, please. You understand, yeah? No, I nɔ gɛt yu. Why you dey waste the time? Yu no, a de kɔl frɔm Groningen. I mean, lɛ mi chenj. Why you dey waste the time fɔ di pipul dɛm we de distɔb yu, de tray fɔ mek di program we de dis tin we wi nɔ wan ɛnjɔy? Sorry about that, but interestingly, na fɔ dɛn pipul dɛm de wi de ya fɔ mek dɛn ɔndastand wetin de apin. No, bɔt sɔntɛm sɔm pipul dɛm we na ignorant, we nɔ gɛt sɛns, lɛf dɛm, lɛ dɛn go. Lɛ dɛn, ɛnibɔdi we nɔ ebul kɔpret, i nɔ want fɔ mek sɛns. Ivin, bro, nɔto ɛvribɔdi de tich lab de ɔndastand o. I know. Sɔmbɔdi yu go tich am fɔ di wɔl, se di wɔl dɔn, i nɔ de ɛva ɔndastand. I nɔ gɛt sɛns. We sɔmbɔdi ful, i ful. Nɔ de, a wan apil, mek wi de ɛnjɔy da program, nɔ de kɔmɛnt to dɛn wan dɛm de. A de fil pen we yu de kɔmɛnt to nɔnsɛns tin dɛm, man. A beg, man, yeah? All right. A de wit yu. I love you. And I say bless, man. Yeah? Thank you. A jɔs kɔl fɔ yu, jɔs kɔshɔn se, fɔgɛt bɔt dis idiɔt, man. Lɛ i du in yon tin, man. Thank you. God bless you. All right. Okay. Okay, so wi go tray, bɔt a no se nɔto in ɔl kes wi go ebul fɔ sɔksid fɔ mek lɛ sɔm pipul dɛn ɔndastand. Anyway, a de kam tek mi liv naw. Mi alam dɔn kɔl mi to sɔm ɔda asaynmɛnt dɛm we a nid fɔ atɛnd to. So a want fɔ tɛl una plɛnti tɛnki. A apreshiet una. Pliz, una layk di program ɛn shia am. Ɔntil wi mit egen na nɛt, yu no, a want fɔ se thank you very much. Thank you. Thank you very much. Okay, Smart. Smart se in fon fɔlti, bɔt hopefully i go kɔl mi leta. No prɔblɛm. Thank you very much. Wɛl, until we meet again, it's another beautiful edition of your program we wi kɔl Wi Yard. Mi nem na Sengbe Pierre, the freedom fighter. God bless the country, Sierra Leone, we wi kɔl Wi Yard. Wi lɔv una ɔl so much. Oh yo, oh, oh, yo, yo, Ragga Spice. Oh yo, what's your answer? See mi tru, yeah. Yeah, yeah. Dɛn se dɛn wok. Dɛn se dɛn tif mɔni. Ɔl di prɔmis dɛm we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Di pat de flay bɔku. Ɔl di prɔmis dɛm we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Yu na dɛn kɔrɔpt. Ɔl di prɔmis dɛm we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛm go smayl. Luk we yut dɛm de kray. Ɔl di prɔmis dɛm we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Mek a tɛl dɛm di stori. Stori, stori. Stori, stori. We mek Salone nɔ de wok, na di kɔntri i bɛn bɛn. Tribalism dɔn put wi go biɛn. Dɛn nɔ de wok, dɛn de tɔk se dɛn spɛn spɛn. Tɛm go kam, wi go rɔn afta dɛm dɛm. Fɔ wi kɔntri mɔni, ɛni say we dɛn go, wan bay wan wi go fɛn dɛm. Fɔ wi kɔntri mɔni, ɛni say we dɛn go, wan bay wan wi go fɛn dɛm. Kɔntri gbana, di kɔntri i dray. Kɔntri tranga, i at fɔ smayl. Dɛn de put wi pan kray. Sierra Leone, lɛ wi opin wi yay. Dɛn se dɛn wok. Na lay. Dɛn se dɛn tif mɔni. Na tru. Ɔl di prɔmisis we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Na lay. Di pat de flay bɔku. Na tru. Ɔl di prɔmisis we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Na lay. Yu na dɛn kɔrɔpt. Na tru. Ɔl di prɔmisis we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk we yut dɛn de kray. Ɔl di prɔmisis we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Papi, di pipul dɛn dɔn taya wit di sistɛm. Taya wit di we dɛn de lay lay. We dɛn wan mek dɛn os ɛn dɛn mared, wit Salon mɔni dɛn de yuz bay. We dɛn wan bay dɛn spidbot ɛn dɛn, Salon mɔni dɛn de yuz bay. We wi de tɛl dɛn di trut, dɛn de vɛks. Na redio ɛn TV de dinay. Una want dɛn mɔ fɔ di bambay. Una want dɛn mɔ fɔ di bambay. Wi taya wit di rɔtin sistɛm. Taya wit di we dɛn de wok wi, wi dɔn taya. Taya wit dɛn bɔku lay lay. Taya wit di we dɛn de wok wi, wi dɔn taya. Wata nɔ de na di kɔntri. Wi dɔn taya. Ɛpsa nɔ de gi faya. Wi dɔn taya. Wi bɛlɛ dɛn ɛmti. Wi dɔn taya. Wok nɔ de na di kɔntri. Wi dɔn taya. Hey. Dɛn se dɛn wok. Na lay. Dɛn se dɛn tif mɔni. Na tru. Ɔl di prɔmisis we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Na lay. Di pat de flay bɔku. Na tru. Ɔl di prɔmisis we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Na lay. Yu na dɛn kɔrɔpt. Na tru. Ɔl di prɔmisis we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk we yut dɛn de kray. Ɔl di prɔmisis we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Na dɛn de shut, dɛn de lut, dɛn de tek, dɛn nɔ de put. Wi jɔnalist dɛn sidɔm dɛn myut. Ragga Spice haffi tɛl dɛn di trut. Aw lɔng pan dis? Aw lɔng pan dat? Aw lɔng fɔ de tif wi mɔni ɛn go? Yu nɔ min se bikɔs ɔf wi bɔn pan po, dat min se wi fɔ day pan po. Wan, wi ikɔnɔmi is slo. Tu, kɔntri nɔ de gro. O no, no, no. Ebola lali o. Na dɛn de gi wi di lay lay, ti dɔkɔti. Pɔtɔ, pɔtɔ. Dɛn dɔn pɔtɔ. Dɛn dɔn pɔtɔ. Dɛn dɔn pɔtɔ. Ɛni say we dɛn go, dɛn dɔn pɔtɔ. Wi tranga na di kɔntri. Dɛn dɔn pɔtɔ. Wi bɛlɛ dɛn ɛmti. Dɛn dɔn pɔtɔ. Wok nɔ de na di kɔntri. Dɛn dɔn pɔtɔ. Aw wi go sɔvayv? Dɛn dɔn pɔtɔ. Dɛn se dɛn wok. Na lay. Dɛn se dɛn tif mɔni. Na tru. Ɔl di prɔmisis we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se dɛn go bil di brij. Na lay. Di pat de flay bɔku. Na tru. Ɔl di prɔmisis we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn se kɔrɔpshɔn go dɔn. Na lay. Yu na dɛn kɔrɔpt. Na tru. Ɔl di prɔmisis we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Dɛn bin se yut dɛn go smayl. Luk we yut dɛn de kray. Ɔl di prɔmisis we dɛn mek o, wan dɛn nɔ fulfil. Put am pan dɛm, put am pan dɛm, put am pan dɛm, put am, put am. Ɛni say wi gɛt ol, wi de put am. Ɛni say wi gɛt ol, wi de put am. Na fɔ wi de put am. Na fɔ wi de put am. Woi! Dɛn se di wɔd we a tɔk, pa dɔn vɛks, di mami dɔn tɛns. Dɛn se mɔni nɔ de na di bank, dɛn dɔn tek tin naw, dɛn dɔn mek fɛns. Na di ɔdit ripɔt mek wi no se di wayt pepa na ol nɔnsɛns. Dɛn se na di pa de rul, bɔku man se na di mami. Dɛn se na di pa de rul, bɔku man se na di mami. We mi tɛl dɛn di trut, ragga man dɛn se mi a ay. We mi tɛl dɛn di trut, ragga man dɛn se mi a ay. A so dɛn de. Go tɛl di Pope na Rome se wi de sɔfa. Mama Salome de kray. Wi de sɔfa. Ɛni say we yu go, wi de sɔfa. No jɔstis fɔ di po. Wi de sɔfa. Yu de mek fɔ yu pati. Wi de sɔfa. Yu nɔ de mek fɔ yu kɔntri. Wi de sɔfa. Lɛ dɛn go, lɛ dɛn go. Wi de sɔfa. Wi dɔn taya fɔ yu so. Wi de sɔfa.